Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba alterasaun dahuluk ba Estatutu Defensór Públika, aprezenta husi Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento. Kuarta-feira, loron 11 fulan Dezembru tinan ne'e, Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu Dili, aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento, kona-ba alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 10/2017, loron 19 fulan Marsu, Estatutu Defensoria Públika. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, objetivu husi diploma ne'e atu promove atualizasaun no reforma Defensoria Públika hodi adapta ho realidade atuál setór justisa. Aprovasaun ida husi Konsellu Ministrus ba proposta husi Ministru da Justisa, hodi halo alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 10/2017, loron 29 fulan Marsu, kona-ba Estatutu Defensoria Públika nian. Entaun, objetivu ne'e para halo Defensoria Públika ne'e bele funsiona ho di'ak, no artikula di'ak liután Defensoria Públika no Ministériu da Justisa, no atu mós loke posibilidade ba Defensoria Públika hodi bele iha nia prezensa sira iha munisípiu sira, para bele presta servisu ba iha sidadaun sira iha munisípiu sira. Iha alterasaun kompozisaun ne'e, Konsellu Superiór ba Defensoria Públiku atu halo konsellu autónomu, dinámiku no funsionál di'ak liu ba Defensoria Munisipál sira. Iha konsulta esklaresimentu jurídiku ne'e, Defensoria Públika sira tenke garante liuhusi gabinete sira bele estabelese kriasaun sira husi klínika sira hodi asesu ba justisa. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.